koke haisi je laithangnai 27 tarik July 2022 ni salmario Khumpui Academy rang chalaimani kelengkari guardian ba eba parents rokni thanio chera rokno admission khaina hnai de 6,63,600 tei awai mani awai ni bising tei ang bibhinno social media ba media person rokni tei khobor manai ang abono awai khaikha ani Facebook account o tei aro ang content ba comment khlaikha a post no tei je TTADC o Tripura Mothani bisingei je rungbedek department rok chalokna rungya betho chalokna rungya khe norok yakar di hnei akok rok suijak tongo teno srai srai khe nuknai aro kebo individually ba personally khe ang bumung kai comment ba content khlaya hingke meni swkang 28 tarik o ang social media o haino nukpikha je media rokni bisingtwi je khoroksa takhuk Surojdev Burma ni mungtwi bo ano Radhapur PS o tatal kok piru hnei FR khlaimani abusuk rathi kubui bo FR khlaikani mungtwi tamni hingke norok jotono srai srai nugo je a jaga o ang kono bini Surojdev Burma ni personally bono ang attack khaya ba bini mungtwi hamya kok suya party khayo jokhon jotono nijini backbone narokna bagwi akok rok suyo aboni bagui no ang a poster niji ang snamya abo social media person rokni bisingtwi no mangkha je aguli makhang rogo mark khaijak rok ba sabo swkang awai khaikha abono rok kaham khe cherei naimannai poster sabo swnam yagulo ang sarokha abo ani kuno snamjak baya abono ang sana muchungo je obai khaiwi Tripura rokno orai poroi khaiwi taibo birman phanangman bising tlang tongo Tripura Motha rok sak sakno leader kotor hwnwi uansugui tabuk TTADC ni bisingo ADC amchai rogo kuno development khaimani nukjakya bada sishti beda phai bang tongo abo belai selengmung singsa norok saimana je TTADC o Tripura Motha rok achukmani pore bibhinno jagao bulai toklai rifriklai nok soksalai rubber bagan soksao bini pukri rogo a bithirwi bwthari rwo kaisa sakuplung no bohog rok lathirwo butok khaio abo rok khe khaiwi thansa ni mari chung nukya borokno hamjakmani bisingtwi swngnai tei je jagao meeting khlaio a jaga rok haino borok bada sisti khaio abo belai khano girna khaio ang condemn khaio je tini khoroksa YTF ni GS Adong Surojdev Burma ani mungtwi FR khlaiwi samani akok rok belai khe senemung singsa sikla rokno haikhe no utsaha rwwi tatal kok sawi nung party kwrak khlaimaya chini tabuk 2018 o sorkar phaimani BJP tei IPF ni milwi habango phaimani belai samung kaham khlaijagui tongo norok naimannai tei
ADC amchai rogobo tui kaham nungjangnai rokni bagui kotor kotor machine kaijagui tongo tamni himba chini ADC elaka rogo belai no tui ni bagui crisis haipunu sarkar বর্তমানে বিজেপি সরকার চাইদগৈ tongo যত মানসাক জন তৈ সমস্ত পোষকরানি বাগৈ তাই যে সরকার ফাইমেন ইয়াগল 4.5 বছর মাথায় চিন ত্রিপুরা হাসতেব যারা নক করি নখুম করি রং গোबांमा नक रजाखा जोंआवबो चिन्ता परिकल्पना बायरे अनसगै माया akok rongno जों wansogoi chini hamkrai sabo khlai tong जों wansok thai khlaio nukha je chini sarkar phaimani yagolo जों chini maharaja bir bikram kishore manikko bahadur ni bini airport bono international airport khlaiei borom rokha bigoto 25 বছর ro CPM rok rajotto khlaimani bisingo chini rajbongso borokno মান সম্মান এবা বর্ণ সম্মান দিয়া আবনো তৈছে তাবুক তিব্রা মত নুকজাখা যে উগ্রপন্থী খাইনাই রেপ খাইনাই বুথারনাই বড় রকনো সেবরক লিডার্স নামই তাবুক গেটারটিভ প্লেন নিবাগি বরক সানলাইতং সেলাই পাঠাম তৈ খলাইকা সংগ্রাম নুকজাখা আগেবো দশরথ দেবনি আমলनि सिमिनो तिब्रासा थानसा GMP TGS INPT ताबखा INPT sebayei tibra motha khlaikya অথচ tibra mothani mung kun registration koroi TSP ni tuise borok tini o borokni political organization songchao kaisa INPT asa kedugma salromoi tibrasani bagai hamkrai hinai সংগ্রাম khlaikya abse sakmairu jate borokni demand ina line permit no se manthai kalai rong no se borok sania oi obastop tai regional party tong tak IPFT bodol rokbo okok no sawo get triple lane sanlaiei je chini edi sapang no mukti rnai hinai obo obastop kok ta abuno karis tai greater triple lane po tai kotor kono simna koroi kono demarcation khaija koroi abno chung wansok thai khlaio ob hai rokno chung khunjongno kania oi je chini manthai soktaina chung bo jaga thangi manani abno chung na chaitoknai ne bohok samani no bithi oino chakhangke luman chakhake abo kundino hamya je nangmani bithi bonon machanai yagolo jane ksa dunongmani bono sinai saksak sinai aboni bagui no chung nukjak thai khlaio je chini BJP hapang phaipuro chini Tripura rajyo kuno wansati prasana danga nangma nungyaku ba bibino jagay kuno kisu jaga angkha abo bom haike angkha political organization jara poljana khain rok neta rok Tripura mothang thung CPM rok thung Congress rok thung borok party no narakna bagai am hai bistingkhola samung khlaikya abo tabo chung srai nujagi tongo आगे INPT रok कांग्रेस रok जुत tongoi borokno busuk thoki kha कांग्रेस रok CPM rok bud phalka haingino chung jotono kolom tikhi khlaiei o bud mani yasi kongsani dam roi poriboton hnoi chung atharo sarkar tubukha tabo go sarkar phaimani yagolo katal organization party achaikha bangrakti silai suri kokha saos mangkha kok sanani age CPM amolot norong nukhna jodon sai mangkhana amo saimona angbo khlaijakno anjali party jeng meeting khlaina ponjo jagra jagya khaya ke ugrabadi jago amo sajan jakha ugrabadi rok nei CPM rok bai eta abna ang borok bai fight khayei ang kati phaikya সাধারণত চিনি নাগরিক রক বরক যারা নলেজ করই বা হাইন পার্টি হিমি তং সাপোর্টার হিসাबै जों बरनो खति खाय लाब करई जों बसकांग याप्रिमा सेनाय
chini unnoyon bahai cholitong ta agami bobishot tamang nai abo chung cinta dara nana nango democracy country saimono jotono nang an joton party khainai party elegance thanglai hamia kok salayo nini policy kaham ani policy hamia bibini rokom haipono je tini tibra mothani bisingtui je ani bumung kayei je FR khlaimani ba khadek khlaijaka borok media tlangai police station bwskang sawoi khnarakha je rajorupini tatal kok pirmung bono FR khlaikha ba khlaikenai hnai abo ang bono sana musung srai khe ang bono kuno individually ba particularly bono ang kaisoni bo saya a jagao ang je post khaima jagao obo saboni dagimung a kokrok bo suijak tongo norok jodi TDADC no chalok maya hingke norok yakadi srai khe 12টা baji phajil kok sawoi ti prasaron orai porai takhidi tabusuk jara TDADC o tibra motharok administrative chalokmani kaisa bono development nukjayakho nijara bising walayo party bising party tai tini haino hai 29 tarik nukjakha je sabromo tibra motha versus tibra motha nijara mililaya walai suglai tongmani norok jojo social media rok nukna obo haike thansa khlaimaya sal bwsuk aming khik phoptui phomnaiba khiyar khe khi munamo joton saimano abo sajanai kok ya chung kwrwi borok obono wansogoi bahai khe bwskango chini manthai chung bahai khe bo jaga thangkhe mannai abono chinta ma khlainai anini triple lane geta triple lane bai kuno solution khlaimaya abnorok kam khe wansukdi TDADC ni election ni bagui MDC achokha erpore tabo village council ni bagui walai suglai tonglai chiri kholai tongo demand khalai tongo election khaina bagui tabo nijani bisingo committee khana nangnai a committee ni bisingo borok walai suglai tongo nang INPD kasampho nang katalpho nang bura nang sia nang sikla bono tubudi tai nukjago CPM rok ni bisingo borok a jagao involve khaiei lead khai tongo jara CPM ni 25 bosor mafia khaiei phaiei gundaraj khaiei phaiei borok chini borok mono thokogoi rang puisa lutogoi chawoi tak borok no leader tak borok no ticket rok sani tong dabidar hai nijarani bising borok walai tonglaio sudo achuk thaini bagui tabo nukjakha tibra motharok boni awareness rok belai kom wngkha tabuk social media o saboni biruddhe ba borokni party ni biruddhe sabo kok hamya sa borok abono simisa naichomoi bibinno kok hamya salaio khuk hamya tikhlailai phiya tei nukjagui tongo je tabuk bortoman ADC village committee rogo tibra motharok sak no ang chairman henei sawoi panchayat kobja khai tongo kebo birodhi party kebo onnono nagrik borok habui maya motharni permission nayakhe aborok bom hai tongo panchayat hingke nini ani jotoni bagisi chini manthai soktai abo se chini pradhan jaga abo hai rok no ani niji hinui angse sobkisu a jagani sarboshreshtho hinui sakakhe thansamari eba chini hamkrai wngnai ang koina muchungnai joto chini hasteni sikla rok no norok lama ta korokdi hamya lama ta himdi norokni bobishot bwskango nahari tongo
norok se sob kisu tabuk chini phainai bwskangni dopha no kuchuk tlangnai hinjaknai rok ayang uyang thangyawi je tatal kok abo je wngui maya rok no poito tasadi tai jotono saimano srai je phainai bwskang 2023 chongmari o haini hai BJP no phaipinai sorkar o aboni bagui je ang samani kok rok no norok bo uansukthai klaio haini chwng palkhe joto chini Tripura haste no kaisa Tripura hamchajak Tripura kahamkuk Tripura stamlaio no hambai jotono kaham khorang tongbai di Bande Mataram Bharat Mata ki Jai।